Ar un adag mi o'n i'n meddwl bod y darn yma yn honian uwchben twll chwarel blaen y cae, ond erbyn hyn dwi'n sylweddoli ei fod o wedi ei osod ar ben ffrâm o bren rywle yn fan hyn, a bod 'na un arall yn fancw, fel bod wire rope yn mynd o un ochr i'r llall. Ar y chwith yn fancwn Rhiwla mae 'na hen winch oedd yn gweithio efo stem, a dyna oedd yn cael ei ddefnyddio i godi wageni o'r twll. Ac ar y dde yn fancw mae 'na ddau adfail. Dwi wedi bod yma o'r blaen, ond y tro yma dwi am fynd i lawr i'r gwaelod. Mae 'na rhyw fath o shed neu gwt yn fan'na. Ac yn fan hyn twnnel. Gwaelod un o'r wageni. Do'n i ddim yn disgwyl iddo fo fod yn bren fel yma chwaith. Ella bod hwn yn hen iawn.
well i fi beidio mynd ymlaen, dwi'n meddwl, dydy. Dydy'r to yma ddim weld yn ddiogel iawn. Does na neb yn gwybod po fi yma. Na, dwi wedi newid meddwl. Dwi am mynd at y darn cul na yn y pen draw i weld beth sydd tu draw i fan'na. A wedyn dod yn ôl. Croesi bysedd. O, mae yna wynt yma. Na, wedi cael mae o. Dio ddim yn mynd yn bellach. Mi oedd yn werth dod yma i weld y wagan beth bynnag. Mae'n gyffredin i weld cledra yn cael ei defnyddio i ddal y to yn ei le. Y ffordd yna ddoes i lawr, ond i ddim os ydych chi'n gallu gweld y rhaff sydd ddim digon hir a'r shed. A gawn ni yn bellach i weld beth sy'n yna.
Dwi'n meddwl mai ochr un o'r wageni ydy hwnna. Plat o haearn. O, do'n i'n disgwyl gweld dŵr yma. Mae'r garreg yna'n anferth. Mae gwyneba rhai o'r cerrig yma fel newydd, sy'n gwneud i fi feddwl bod nhw wedi disgyn o Wynab y Graig yn y ddiweddar. Dwi'n falch bod hwnna wedi mynd heb iddo fi.